família! Klesmar Punga MC, Pika dos Pika! Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subir atenson na YouTube família! Ka bu skese família, ó ku skrebe na kanal, ativa sininhu mano, ativa sininhu di todas notifikasons pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídiu na kanal família! Fika ligadu família, fika ligadu sima Pika dos Pika nunka ka ta disepsiona, senpri ta traze vídiu li pa bo pizadu família! Oji nu sen fala sobri dizabafu di Josiline mano. Di Josiline família Pamodi família bo sabe ma na meiu di múzika ma ten munti falsindadi mano Na meiu di ramu di múzika indústria muzikal ten munti falsu falsu ka fol falsus memu mano Bu ntende Tudu kau ten algen falsu tudu kau ten algen sini tudu algen ten kau algen ki ta da pa más kel otu Bu ntende Bu sabe ma ken ki ten más txeu ki ta buska ten más txeu kada vez más Nton kel-li é dizabafu di Josiline i. Ke kaba di fala ki nu sa ben traze pa nho li pamodi nho sabi pika dus pika sempre ta traze conteúdo pizadu tudu dia tudu ora ora ki da familia nu sabi Josiline dexa di lansa musica a tenta adia si musica pa Djodje no el fla ma el ta lansa musica el pensa ma Djodje sa ben lansaba anticipada otu otu mes. Você ntende so ki Djodje kaba lansa múzika na mesmu dia ki Josiline é kela ki Josiline xatia ku Djodje bu ntende Djodje kebra audiência di Josiline e kria tudu bu ntende tipo kantu ki Djodje lansa se múzika tudu algen bota odju pa múzika di Djodje skese múzika di Josiline ki staba pa lansaba nton Josiline ku Diamond. Adia ses lansamentu pa Djodje lansaba un musika ok Djodje ka lansa kantu ki es ben lansa Djodje lansa é kela ki fazi tudu diferensa ki Josiline ben fazi un grandi dizabafu familia e familia i oji en dia na ramu di musika i é muita konkorensia muita konpitison tudu sa ta luta pa spasu tudu sa ta luta pa ses susesu tudu sa ta luta pa ses musika bati mas txeu pur isu ki artistas ten stadu ta fazi kuzas ki nen bo ka ta spera i ten kuza ki es podi sta fazi pa tras ki nen bo ka ta imajina até Tudu sta preokupadu like, view, modi ki un Jesulino fla, tudu sta preparadu pa like pa mundu, ma mi sabi prende ku si erus i pa kuza ki é pasa, bu ntende? Na meiu di musika nen tudu é ka flor, manu. Ave bu tu é artista la ma bu ka sabi, munti é negosiu, é dinheru envolvidu, é munti dinheru envolvidu, nton é pur isu, manu, la sta otu ki ta da kunpanheru golpi ki bo ka ta sabi, otu ta pasa kunpanheru perna bu ka ta sabi. Pamodi indústria di múzika é un bokadu suju, manu. É suju i un monti algen ka ten noson di kel kuza la, bu ntende? E anton, mi N sa ben pasa un poku di vizon di kel-la pamodi múzika, óki un artista faze un faze txeu susésu, é bazikamenti é muita, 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 muita guita involvidu. Nton la ten monti produtora, monti algen por trás disu i algen ki ta kumanda mésmu tudu kel séna la i ki ves ki ta poi tudu kes kuza la kontise, bu sa ntende? É ka atoa ma é txeu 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 trabadju pur sima, é txeu mésmu, txeu ta poi kunpanheru pa baxu i otu ta buska ganha riba di kel otu, otu, é si família, é si, ô bu faze un kontratu otu ta tenta kume riba bo. Nton gosi nu sen fala sobri, nu sta ben lé un trexu kuzê ki Josiline papia li, Ao longo da minha carreira. Como artista sempre ouvi tens que ser humilde, honesto, justo, luto por aquilo que tenho de ser pisar em ninguém se elegante, diplomata, não importo com negatividade etc mas que adianta seres, fazeres tudo isso se realidade é outra agora mais do que nunca estamos perante um audiência e selva onde ninguém respeita ninguém sentido é fla onde nu sta perante ki ninguém ka ta respeita ninguém ma ke ramo ke sta Ma ningen ka ta ruspeta ningen, tudu sa ta faze pa si sena. Bu sa ntende? Todos querem comer uns aos outros, mano. Tudu kre pila uns a outro. É si, família, nu sta na selva di pedra. Fika ligadu, família. Kuza sta pizadu. Kel dizabafu ki nhos faze sobri, sobri, sobri kel senáriu li, família. Bu sa ntende? N ka sabe kuzê ki Joselini sabe ki nu ka sabe. Bu sa ntende? Os outros. Comer os outros. Não há lealdade tudo vale por Ai vê ma família ka tem lealdade tudo likes fama relevância engajamento etc quanto mais verdadeiro íntegros tu és mais facadas vais receber aos que estão começar a carreira e quem pedem conselhos Você entende família? Es ta fla. Ma tudu gosta ta fazedu pa like, pa famas, kurtidas, engajamentu. Kel-li es ta fla, no Nena ku Djodje faze tudu pa engajamentu ku like, ku ku rilevansia. Kel-li é klaru família, kel-li é si ki es faze. Fika ligadu, bu sa ntende. Txeu ku nsa karera podem. Conselhos, aqui estão está a verdadeira vais encontrar pequenas alegrias na tua jornada, mas tem que estar preparado para pior. E às vezes os que têm mais que tu são os que te vão tentar prejudicar. E o que me dói mesmo é que é cada vez mais difícil conseguir as minhas coisas. Não é fácil tiver que lidar com tantos, aprender com os vários erros, tentar não repeti-los. Levei com tanta maldade, injúria, acusações, difamações, refleti acerca do que fazia de erro e certo mantive a minha boca fechada várias vezes para não prejudicar as pessoas e não adiantou em nada, mas sigo o meu caminho tentando não desistir, olhando sempre em que sempre em frente e luta continua. Os humildes serão exaltados. Os que estão nesta luta há muito tempo não desistiram por mais que as coisas sejam difíceis, meu irmão. Então, família, Juscelino fla, ta fla assim, mas tudo que as coisas ali, mas os, aquele que é mais grande ainda que bom na game, no mundo de música, na indústria musical, ele quer que sempre tá querer prejudicar. E, mas tudo dificuldade que passa, mas você tenta ultrapassa, mas tudo os erros que comete, mas você tenta hoje, porque comete mais. Mas tudo que é verdade, tudo que é verdadeiro serão exaltados, família. Então, família, então para aquele, aquele cena de nós está hoje para morrer, no mundo de música, assim, você está hoje ali. Hoje é briga, mano, é guerra mesmo, para engajamento, para like, quem que está sendo pódio, quem que tem mais cachê, quem que tem mais visualização. E artistas hoje em dia estão fazendo tudo para aquele lá, mano. Tudo, tudo, mano. Tem coisa que às vezes, na bastidores, que boca te acompanha, quem que está bastidores, que tá flow. Mano, muito que artistas ali que estão na, pó, na pódio, mano. Muito que é humilde, mano. Outro tá faz só para aparência, mano. Outro tá faz só para aparência, mano. E um monte de artista, bate meus amigos, é pouco que é amigo, mano. É pouco que é amigo. Tudo é falso com o companheiro, tudo é falso com nós. Cada ser verdadeiro com nós, mano. Você entende? E a nós que esses fãs, e bom que tá curtis, e bom que tá mais perto desse, poder da saber, mano, porque não sabe nada desse, mano. Quem tá flow, quem que tá convive com quem que tá trabalha com e quem que tá saber. Mano, me sempre fala, Nena com o George faz tudo que ela para like com fama, mano. Tudo que elas fazem para like com fama. E é isso mesmo, depois continua a trazer mais, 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 mais engajamento, mano. Você entende? A você quer subir na música, no mundo de música hoje em dia, entretenimento de mulher. Mulher tá usa seus corpos, tá usa sua sensualidade para poder atingir seus devido cena, mano. É que é errado, mano. E, mano, você perde a virtude, você perde tudo para aquele, mano. Até é coisa que pessoas que têm estado tá cedo, tem pessoas que estão preparadas para ouvir, mano. E isso, mano, você entende? Jocely disse, vida é complicada, mano. Não tem que dar da máximo que não pode para não fazer aquele que não pode fazer melhor, você entende? E Jocelyn mesmo fica tão magoado com cenas de com cenas de que lá, e fica tão magoado mesmo para morrer. George lança música nem no dia aquele. Fica tchau, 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 magoado. Ngami fica tchau, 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 tchau. Tchau, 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 magoado. E é uma coisa muito complicada. Na indústria musical, e coisa que está acontecendo ali na Cabo Verde, e tem mais, tem mais, tem mais coisa que não pode hoje, mano. E você entende, mano, cenas é complicado e cada dia mais cenas está complica mais. E cada dia mais pessoas estão mais atento e hoje, coisa que está tem estado, tá passa na música cabo-verdiana, nem tudo aquilo que hoje é flor. Às vezes é cenas mais complicado que vou botar hoje. E é que tudo coisa que está bem para ali, que não está bem hoje, mas é coisa que cada dia mais está a ser revelado. Mano, já nasce que vão fazer um vídeo que vão falar, claro, George usa Nena para ter repercussão. Eu consigo, para ter like, eu consigo, para ter visualização, eu consigo, mano. E sempre está usando outros modelos, mas que leva, não. Então usa mi George para poder ter aquela repercussão, para não pode ser mais exaltado, ok? Então é isso, família. Cleusmano com MC, pica os pica. E senhor Flamanga se lê, família. É, é nada a ver, família. A mim sei man se lê. Você entende? Não que você está fazendo vídeo. Buta querer fazer um coisa para fazer assim. A ver botar carro para erro, família. Você entende? E minha gasta com minha gasta leite também. Me tempo para leite que tem. Você entende? Mas lê, lê bem. Às vezes, botar erro na velha velha, botar querer bonito até, ou botar querer bonito assim, aquele, aquele outro. Mano, Joceline, mano, botar consegue tudo aquele que bu. bu kizer mano ka bu disisti kontinua ta luta si kes si kes tibaron ta enguliu ka bu dexa nau diskiva da spidenti pamodi otu kuza ta muda na bu vida kontinua ta luta kontinua ta trabadja bu ten talentu bu ta konsigi tudu kel ki bo bu sunha ti abo é top abo é top kontinua ta trabadja ka bu dexa kes La po pa baxu nau ka dexa Djodje kaba ku bu brilhu nau Si bu merese ka tinha ningen ki ta po pa baxu Djodje ku Neyna faze pa fama Abo ku Diamond nhos faze pamo nhos gosta ok Nton fui Nu ta konta na próximu vídeo Pika dus pika sempre ta ben pa li Nunka ka nu ta decepciona Neyna Djodje faze tudu pa fama Joseline fla ma Djodje ku Neyna faze tudu pa like e pa fama Fui.